Horas tuhita saluhutna amang dainang tarlimobi shalom tu amang pandita tu naposoni Tuhan amang pandita tampulon amang Shalom. pandita simarmata amang Halo. pandita purba amang pandita tersoit tohot amang pandita toh Halo, shalom amang halo. pandita. Shalom. Baik. Parsajarata dinuai parsajaran paunopon ima parsajaran sekolah sabat parsajaran paunopon uluan ni parsajarata ima maneripari laut arung ya. Sadarion tabegema ayat sapilota di parsajaran paunopon ima tapangido harodeni amang pandita tampu bolon manjaha ayat sapilota. Shalom. Lasrota Shalom. Palitikyon di Nalaho Majahon ayat sapilot dihita di persejarah sekolah sebata na paunopon manaripari laut arung. Songon ayat sapilot dihita amang inang di saluhutna pemirsa Advent Batak Ministry, YouTube Advent Batak Ministry dibuat mai dienet mai sian 2 Musa 14 ayat 10 tolu rodi 14. Itu masuk ngonon. Jadi di dok simu sama atu bang soi. Undak kamu biar. Marsi hohot marohamun. Jala idahamu hamuliaun ni Jehovah. Si bahenonna tuhamu sadarion ay halak Misir. Akani idamuna sadarion dangbe idaun muna nasida rodi saliling-lilingna Jehovah do marporang humokop hamu asal hohom hamu. Sonima nanienek sian buku 2 Musa 14 ayat 10 rodi 14 nagabi ayat 10 dihita. Mau lihat tema di amang pandita tampu bolon nama jaha ayat sapilota di persejarah paunopon. Naing martangyang mahita tangyang pamuai tapangido ma ni amang pandita M Hutasoy. Martanyang hita. Ale de bata Jehovah di surga Tuhan nami namar habangso di bagasan habagyaw. Dikioleh Tuhan naik marguru mahami sian parsejaran sekolah sabat nami na paunopon. Mangarade hami ali Tuhan. Urapi hami marhite todi porbadia. Asa boy dia tusi hami hatami. Nagabe bohal di perngulun nami. Saluhutna na bege channel Advent Batak Ministrion. Atau Tuhan marpamuati maho dia kadusa-dusa nami. Sesahon jala salpu homele Tuhan. Surat magwar nami di buku pustahang uluan. Asa boy hami mangulus saliling na di harajamu. Marlas niroha diaka saudara-saudara na pinapungum di harajaun wanwe gijang. Tuhan mata dosa dohami siganupari. Marpamuati maho salpuhon sesau mai sanggup na hamili Tuhan majalo pas-pasu. Oma elek sobanami marit Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat godang ma di amang pandita M Hutasoit na mambayan tangyang pamuhay di parsajarata di Tikyon. Songon parsajarata di Sabat Botari
aturan talanjut persejarah tadi bagasan saminggon didok songonon tuhita amang daina barita haruaron ima pardalanan ni bangso ni debata nagok halangangon dohot hasangapon di bagasan padan narobi pardalanan on ima gombaran hagogon songon dia do debata manulohon akka musuni halak eber jala membuat nasida mardongan gok hamunangan tutano parpadanan. Jadi tuhita amang dainang asa marsyadir hita di bagasan saminggon na di patorang na poso ni Tuhan ima persejarata na hari Minggu na di patorang amang pandita si Tohang. Nah, dorong di patorang ada suku-sukun tua amang pandita. Asa hami sude na manghitton Advent Batak Ministry mangatusi persejaratan lap dinggan. Songonon suku-suku namang pandita. Songon dia do hita olo mersyajar laho manol soli akadusa. Lapatanna hita malua di bagasan partikian na jepek. Di patorang amang pandita si Tohang sautik mardongan mauliate. Mauliate matutu amang pandita si Manukalil naung mga leat sada tiki lau pasahaton sada barita sa persejarah sekolah sabat tadi hari mingguan macay ulido niyan suku-suku ni naung ipasahat niya magpandita ini sungod dia dohita olo marsyajar lau manorsol yak kadusa lapatanda kita malua di bagasan partikin na jepek dihita salut damang do dainang sudeta heak ka saudara-saudari nami nama mereng jalan nama jakon YouTube Advent Batak Ministrion lumobi di pasajaratan na pono-pono anong ison nakit taringot tu sada suku-sukun songo dia dohita ulo masyajar laho manolsolya kadusa kasta boto sude dohita ganu akapardosa jalagan dohita mangulahon at kaulahon naramun diaroban ni dewata nabadiai AHP natabain gudang do naso sesuai nani halomon itu artina siya tiki itu tiki dang luput tidak siya dosa alay pasajarano madok hita buhado hita asa manolsoli asa muba dia akan mengulau dosa lumubi may di partikian na jepeko. Mono tamereng do persiajaran di hari minggon iba sada judul laho mahamu jala marsoba ma tu debata. Sada judul narenggan nagabe sada persiajaran di hita taringo tu kiadata na mardosa sada na perlu ima marsiajar hita manol solidosa berarti ikolaudo hita manopot debata marsoba tu debata asa ibana ma na mga leon asa sandi dosa ilmubi ditikita di partikian na jepego songon sada sejarah na dialami ni halak Heber ditiki persejaratan na minggu na lewat songon dia bangso Israel manang na halak Heberon manaon akka pasitaonon na di Mesir di uta hatuba perhatuban ni ala di sono di borongin pasca takas do taboto madabu do uhum siad de mata tuakka naso dilinggo binim dari soalnya tersurat di 2 ayat 12 dangadong na melua sian human alani jabatanna alani pendidikan alani status sosialna manang alani jenis kelaminna uhumani madabudo tusude keluarga naso mangulahon napinatik konne
Jalan nasongon na sada na khusus tabereng ison taringot tu si Parau, Raja Parau, anong na menarik tiyan pagkatayon ni si Raja Parawon. Ima na nilokon na tuhalak heber, asalaho marsoba di kabaibana do pangiduan na jala asay pasu-pasu do ibana. Sada songon na halungan do sa utula hatan yon, hatan na dinain noon, mono taida do di 2 Musa 12 ayat 30 mono tajaha do di ayat 30 do ayat 30 takas do di sisa pakatayon ni si Raja Parau tu halak bangso Heberon asal laon na sida haruan alani aha alani haci ni humani alani ngeri ni uhumani tak terpede de bana na masai ido alana iloas ma bangso haruar jala ido ibana sada hata laho mahamu jala marsoba mahamu tu bata jala ido mse unang lupa jala pasu-pasu ma dot au din nasi Raja Parau. Jadi monotabereng liso sebetulnya adong do hira-hira panol solion di si Raja Parau. Alai takas di pasajaranon ido dang na manol soli ibana alani dosa. Alai manol soli ido si Raja Parawon alani uhuman nani bereng ngasa diri tung macai dangol jala bernit jala dasyat di aka namasa di nahumaliang na. Ido alana dihilarasi Piraunodo mangasi Parawodo sebetulnya ditiki na dilea ibana Tuhan ni jala dingot imana keadaan na tragiso ido alana ido imana ma di loas ma bangso Heberon lahu borhat sian Misir tutano perpadanani mang na tutano Kanaan. Jadi dison tabereng ia panol solion ni si Raja Parau dang na manol soli alani pabahinan na di dosa alai manol soli ibana alani tragis ni uhumani manang na masa na binerena. Jadi pasajarat dihita sebagai bangsa ni Tuhan, sebagai naposo ni Tuhan, mga sebagai anak ni Tuhan. Unang manyan rohita tuadupan di mata manol soli alai alani sada uhuman alani sada peristiwa nah cit alai koroh mai tatu Tuhan manol soli dosaka ala betul-betul lohita manol soli jalamuba cianak kehajahaton dot pabahenan natabayan di hadapan Tuhan. Jadi songon sada si ngotot tadi begas apa sejarah tadi hari Minggu. Rak mahita sudi amang dot tamu inang damang dainang sudi tanya saudara-saudari dan yang Allah ngani bahasa Yesus lumu bisa namet satu nama godang asal lau hita manopot Tuhani marsoba meta tu mata jala unang lupa hita manor soli akka hajahato akka dosa pabahenan naramun naso diharapon naso di haramohon Tuhani siapa gasa permulata. Jadi songonina di pasajaran marsiatar maita lamun soli dosa unang alana adong namasa alai alana memang betul-betul lo hita lau muba meninggal dosa tei jalan marsoba tua mata di bata pardinggal basai. Sonima sautik hatorangan sian pasarata hari Minggu madok moliatin mahita tu Tuhan. Kutina. Mau lihat orang ma di amang pandita si Tohang napatorakon parsejarata latakas parsejarata asa saenggiat hita boy manyomba di bata si Ganopari. Lain talanjut ma parsejarata ima parsejarata hari Senin na di patorang amang pandita Hutasoit. Parsejarata ima suku-sukun dia amang pandita ima songon dia do hita amang pandita menggombarhon hati goran hapursiao na arga jara sadia baga hapursion na tatiup. Boy di patorang amang pandita sautik asa hami mengatusi persejarata di hari Senin mardongan mau lihat. Baik, mau lihat tema
di amang pandita ye si manukalit nama bain suku-sukun dohot nama dohoti asa binain haturangan di persejarata di hari Senin. Songo dia manggobarhon asa boy mangulahon hapor sial na tutu. Taja hamajo hatani tu hatta na tersurat di 2 Musa 10 ayat 10. Amma alus ni suku-sukun yamang pandita manukalit jala baik pertinada di bagasa tanganmu doi. Jala bain perningotan di holak kolang ni matam. Pabua nang marhite-hite tangan nagogo. Jahoba parwarhon hami siam misur. Songo dia mahita tutu menggobarhon ima hapor siao na mangulu na manotong siap persejarata di hari Senin. Ima na maruluan manang pakalna babadiahon buha baju. Molo ngadi patorang naking amang pandita BM Sitohang songo dia status sahalak dang boy paluahud dirina. Alai jahu bado marhite tangan na nagugu paluahud. Imana hujana kaning ayat non nagabe sukus-sukun nakaning tuhida. Ditiki panubuson na dibagahon debata tu hala Israel tarupa doi baga-baga halwa tuhitan waing asa mangarade hita huriai ikon adong nagabe silas niroha ti na mangarade di haluaun na naik si pamasaun ni debata tu huriai manang tuhida. Na sida ada rekod holan ala porsea. Rekod doho do parniulan. Doho do parnialaman mengalami ima ngulu ni debata. Dan boy hola sa porsea sabing. Au porsea do dituhani holan ningo sabing. Hola madok hata porsea sayo. Dang adong tolapi. Do haradeon dohot parniulan marparange mangihuton aporsiau ni ya pangarange manang parange nauli naringgan obartu natinonahon ni debata molo tumpe ibar situtu di bagasan turpuk dohot nasinuraton ni si Yakobus alana molo si Yakobus manuraton ya di dokodo ya apor siaun na mangulu marhite pabbahenan nang holak kata ya dak holak kata alai dio jahanna tung tumas situtudo na tarsu di Yakobus 2 ayat 10 pitu 120 alai ho ale jolma narumar naing botommu na so marguna hapor siaun anggoso marulau. Lapatanna aporsiauni dohok doi diulahon marhite pangalaho na sumatu Yesus. Nah, jadi molo idok porsea ikon hobar matuaka perniulaan. Jahoba mardongat dengan bahasa do mangaramoti hita. Songoni nang bagas ni hala Israel na ujui na ditoruni mudar. Jadi dibain ada janji madua manangise na manapaton mudar tu tiang nipituna. Di bagasan hapor siaun nunga dibahen nasida pertanda ima ditohang ni jabuna sida. Jadi ditohangi nunga dibahen. Nah, pertanda. Akka pudanai baru naro sian debata marhiti si Musa.
Songo dia hatana perbadiai yau nasa buha baju. Artinya akan nasa anak buha baju ya diperbadiai manang dipa asing ya asa gabe sadok on masada sada baga-bagai dipertudus mai songon Yesus Kristus anak baga-baga manang buah baju na peluahon kita. Jadi di son dang marlapatan ni holat tu akka jolma doh do tudor bia ya sada turpuk di pudini patikiwi ima saluhut na adong di bana na punasa doi ima sipanoppa na punasa saluhut ya go di Jahoba do tano on rodi isina portibion dohot pangisina tersurat doi ima di Psalmen 24 ayat sedai. Jala taida sakka penubuson ima haluaon disi akka buha baju meluasian hamatean. Ya, puasa meluasian hamatean anu ngadong ha pabadia hon nakaning lapatanna di baina di tohang nipituna ima mudar partinadan. Nasida diordingi marhite mudar, nasida dipalua sian hamatean, songoni nang saluhu jolma dohot akka dorbia. Adong ditoruni mudar ni Yesus, songon nasinuraton ni Apostel Paulus. Ima natar surat di Kolose sada, ayat 14, Paulus madok dok Pak Yesus, di bagasan ibana do adong di hita haluauni ima asesan ni akka dosa. Nah, jadi totu di bagasan Yesus do asesan ni dosa. Tangadong nasi. Ya, dan boy si tuhor ni asa sesa dosa. Ya, dan boy si tuhoron hapur siao. Ya, ikum mangulu obartu na pinatikon ni libata. Jadi akup ni pati dilehon ima songo dia pilihan ikut dipilihon sada pesta haluan sian parhatuan misir so nilo naktu hita sada pesta haluan sahalion ima badua hita sian parhatubanon portibion ikut dipilihon nasida ya nguluna tu debata tau terpilihon tasiahon ngulut tu debata asa gabi boy hita melua halai debataro na peluhok kita debataro parjolo maniahon dirina makokop kita ya alai akka anak ninjol mana tinobus na mangoloi na makahalongi debata dapotan haluau jadi ikon tapar nguluhom mai hapor siotai songon Yesus Kristus jala jaji marang songo dia bagai-bagai nunga di patorang tu hita. Jadi mau lihat tema amang pandita manukalit di suku-suku munai hatorangan nunga be hupa takas marhite hatan itu hatta doh persejarata ima di hari Senin babadiahon buka baju. Saya di pargogoi Tuhan ima hita amang di pasu-pasu mahita galuh. Mau lihat Mau lihat tema di amang pandita M tersuit sayang dia mahita sudi lam di pasu-pasu ni bata lam tambah hapur serta tu Yesus. Noaing talanjuk mempersejarata di hari Selasa na di patorang amang pandita Tampu Bolon. Suku-sukun di amang pandita ima songon dia do Jehovah manogu-nogu bangsa Israel hatihan nasida manandikon Mesir jala dia do namasa buse batora ko namang pandita Tampu Bolon sautik mardongan mauliate Shalom, horas marita saluhna. oras Muliate di suku-suku ni amang pandita simanukalit. Muliate nang dita saluhna di nang di pabotohon marita hiti akan dabosona di persiajaran nang jumolo di pabotoho tuita
baik sian pendeta Sitohang bahkan dohot pendeta Simanukalit. Salinai shalom di amang denang pemirsa YouTube Advent Batak Ministry di suku-suku ni amang Simanukalit apalagi tikion songo dia do Jehovah menunggu-nunggu bangsa Israel hati hanasida menadikon Mesir jala dia do namasa Muse. Nah, songo dia ya. Jadi ditikion bangsa Israel naing di perdalanan ya laho menaripari Laut Arung ya menaripari Laut Arung mulu di bahasa Indonesia dokor Laut Merah. Nah pertama nabu tabereng sian panugun-nugun ni Jehovah di Israel. Dibuat debatado na sida siadalan na menurut debata udenggan dada dalan na menurut nasida denggan ya wasa tarok songoni molo tajaha di buku 2 Musa 10 tolu ayat 10 pitu idok sonon. Jadi dung diloas Firaun bangsa ilaho dada di togihon debatana sida sian dalan tu tanoni halak Palestin. Atik pejumonok ni ansiani. Ainina rohani debatado atik tung sumol sol dirina maun bangsoi ia di ida nasida hamu musuon gebe mulak nasida maun tu Mesir. Jadi dang dibuat debatan nasida sia jalan dalan najumonok ya sia jalan tanoni al Palestin tung pei ya jalan najumonok alanya di boto debata dodang radido penasida mengadopi molotung ya musuh nasida Roma morang nasida. Lalu di tugu-tugu debatado nasida mardalan mamutar sian padang gurun menuju laut Tiberau, Laut Merah. Nah, idok dia 10 lalu. Di baheni mangaliat bangsoi di togio debata sia dalat tu halongangan mangihut ihut Laut Arung. Jadi marsinjata be halak Israel nakok sian tano Mesir. Jadi ya napaduahon di bahen debata halaki mangaliat bangso ya itu gio debata tu halongangan mangikuti Laut Arung. Jadi panugun-nugun di debata napa tuluhon molo tabereng di ayat 21 22 di 2 Musa 10 tulu idok songonon jala Jehovah mardalan di jolonasida ya arian maritihite obun na marsi jongjong manugion nasida idalani ia borngin nai maritihite api na marsi jongjong manulu nasida asa tarabain nasida mardalan arian dohot borngin dangdung morot sian jolo ni bangsoi obun na marsi jongjong arian dohot api na marsi jongjong borngin nai. Jadi debata mangaramoti nasida marsi jongjong di nasida marhite ite imana idok nakanengan ya obun na marsi jongjong ya bahkan di borngin nai api na marsi jongjong na adong debata
mian dinasida ya ganup-ganup tiki. Selanjutnya songo suku-suku nakaningan ya. Jala dia do muse nama satu nasida. Molo tahu duti dina dienet sian buku dua Musa 10:4 selanjutnya dipangido debatado asa nasida bue berkemah ya jonok di lauti asa boa asa adong pamikirion molo tajaha di 2 Musa 10:4 idok songonon 2 Musa 10:4 ayat 3. Jadi dohonon ni si Firaun ma taringo tuhala Israel nungalilu nasida ditanoi. Ya, aserip pun nasida nong lilu. Nunga dihapit halongonan i nasida. Ya. Asa diripu jolma. Hapenang. Ya. Di ayat 10 Pak idokon. Jadi patakangok kuma rohani si Firaun asa dilele nasida asa marmulia au di Firaun do disandok paranganna asa ditada halak Misir au do Jahoba jadi di bahan nasida ma songoni jadi songodia hadongon ni debata songodia panugunugu ni debata ya di bangsa Israel dakolan di nama satu nasida dina ro jongjong omun marsi jongjong di Ariani alai borngin pe api marsi jongjong di nasida alai dakola nih wado cara pikir nih halak bangsa Mesir bahkan Firaun meredopun nasida ya tabotol takas gabe adong panal salion di keputusan di si Firaun jala dilin nasida bangsa Israel. Doh saluhna pasukan nasida. Jala selanjutnya. Ana terjadi selanjutnya. Ditiki bangsa Israel mamereng. Nung ngalam jonok tentara ni Misri. Ana terjadi. Mulai menasida tarida. Mabiar. Ya. Jala nasida marungut-ungut si Musa. Bahkan adong panol solion di nasida bahasa ikut ditinggalon nasida Mesir dia 10 sada didokon songonon akka didok nasida matu si Musa di bahen nasu adong tanoma di Mesir huroha umbahet di togion ho hami lao mate di halongananon bahasa tung songoni bahenon mutu hami tung togionon mu hami ruar sian Mesir dakolani didok dia 12 muse didok dia 12 muse. Di Keluaran di 2 Musa 10:4 ayat 12 didok songonon. Da hudok kami hian tuho di Mesir songonon. Pasobbu mahami di parhatuban halak Mesir. Ai denganan di parhatuban halak Mesir hami. Sian namate di halongonanon. Alai dokko si Musa tu nasida ai dokkon. Dia 10 tolu. Di patadaw si Musa tu nasida. Jadi dok si Musa matu bangsoi unang hamu mabiar. Marsi hohot ma jala ida hamu leon ni Jehovah. Si bahenon na tu hamu sadarion. Ai halak Misir akanani ida muna sadarion. Dang be idaon muna nasida rodi saling liling na. Jadi anak buta bereng. Songo dia cara campur tangan ni debata Muse tu nasida. Songo dia penunggu-nunggu ni debata di bangsa Israel. Luar biasa. Dita saluna damanginang. Debata mas luar biasa tu bangso ngani pilihna mabuan nasida haluar sian Misir.
siatano paratu banani songoni nak kita molo petung adong na sopit di bagasan parngulota ta pajong jong ma haporsiota ai de bata tetap marhua surita sesempit AHP na terjadi kita lam tapatarida ma haporsiota tu de bata lam tapatarida ma na lam magurak kita de bagasan haporsiota tu de bata jala ta andal honma waso siat de bata nabui paluau kita songoni ma alus nabui si pasakatok kutu kita mari suku-sukun ni naposon amang pandeta simanukalit mardongan mauliate. Mauliate ma dia mampandita tampu bolon dapat orakon parsiajarata di hari Silasa. Sanggia mai bohita mengatusi dohot tapajonok rohata dohot persatu tu Yesus. Noain termasuk ma parsiajarata di hari Rebo ima di patorang amam pandita Epurba. Suku-sukun dia amam pandita songon adong tersurat di Bibel ima 2 Musa 14 ayat 11 didok songonon maluasian galeni haprosian nasida ahado nabinahen ni debata tu halak Israel. Nah, asa di patorang amang pandita sautik mardongan mauliate. Mauliate masuk ke suku ng pinasa niya mapadita sa manukalit, maluwas yan galing ni hapursiyan na sida. Ahado na binahen ni debata di halak Israel. Mauliate matutudo di suku-suku ng pinasahat ni padita sa manukalit, mangyuton uluan ni parsiajarata di parsiajaran na paunoponon ima manaripari laut Aron. Molo di bagasan ngulo ni halak Heber manang halak Israelon talungawi tu hita sonari asabuhi ta malua sian galin hapursiaon obo dobo hal tu hita damang dainang nasetotong mahuton at penbata ministryon sonong ma hatani pasidirata ala si Musa sian nasaruhana maka pursiay di batado hatana dilehon ibana hiras ni rohat tubangsoy di pasahat ibana opat tulpuk narga imasongon narko dia merparangi di tonga-tonga ni parukilon on dang holat tu hala Israel nang pinasahan ni si Musa tuhi tapi mau tabuk katutu di 2 Musa 14 ayat 10 rodi 20 aliw jahaman no nga di ayat na ipatorangan no di ayat 10 dohot ayat 14 do na mangudutan no di na asing. Di na perjolo di na pinasani si Musa ima unang hamu mabia. Di soon godang di parngulu tutu tikin alaman pari lauti na sida molo siap parnguluon songoni balga malauti nalaw si tariparan na sida nang songoni di parngulot ta sa ro di sadarion tung masegudang dos ikko si tariparatta akkana masa. Alirok ko ni so pasajaranon unang hamu mabia. Napaduahon, marsihohot marohamuna. Hohom, dara hola labatan na masohot mamungut-mungut, jala maharopon akkana bolon. Alay makapursyay debata, jala sarep paimahon, panguripyon na nagok. Di so pasajaraton ilokon marsihohot tung songo dia pe pabanen debata songo dia pangalanen debata di pangulota marsihohot hapor seotta marsihohot rohatta dina patuluan ilokon ida hamu leon ni Jahuba sibahenon na tu hamu sadarion dung itu tu mula taida akka basa-basa ni Tuhan taida mo se hamu leon ni Jahuba senokon asa magodang hapol siya tarikot manadda pangarajayon dot pangurupyon ni Jehovah jala marlas niroha di pangurupyon na binagabagahon na lao marnida sonon amang inang perlu tong rimangata perlu to pikirata ahan ng tahilala jala ahan ng tajalo siya padjakono ni debata tuhita jala pangurupyon ni debata tuhita
jala pangarajion ni debata di hita. Jan manogot tita ngata hilalabi song dia pas-pasun di debata na rotu hita. Di bagasa sude perkara paniulatta di sude akan naniula ni tangan sude di pasu-pasu debata. Jadi taida hamulian debata. Na papaton jauh badu marporang humok kepangu. Odo patuduo dia manalaho bo si bayanon di debata. Marporang di mana humok bangsona. Walau taida tutu 10 na pinatupan ni debata di lot ni Mesir. Monggosan hagugon ni bangsa Israel halak Heberi darong na buhay dula hunang gosade. Ala debatado na porang madadopon alo ni bangsa Heberon, bangsa Hebranion atau bangsa Israelon. Bukti na sonon. Aturan na hita do mati ala ni dosa. Ali ida hita. Pola do mati Jesus ya pinosilang lahumuk kupita. Dahil namang denang, naupaton, unang mabiyar hita, marsihohot roha doha porsyota, taida mahamulion ni Jehovah, si bahenon na, tuhamu di bagasa sadarion, nang soni dokon, Jehovah do marporang humokopita. Takka situturo hata ni debatado paksimusa, borhat mahamu. Malong edok ko borhat mahamu, borhat. Unang gurang suku-sukun. Nagudak kiton, sonang ko ahli pinulan ng podak ko suku-sukun. Suru-suruan ni Jehovah dohot obun na marsijongjong mardalan siya jolo ni parsauran hala Israel. Jala jongjong di pudi nasida. Mangaramoti nasida siyan parangan ni halak Mesir. Paduahon, mardongan haporsyaon si Musa ikop patol-tolhot tangan na tuatas laut. Napatuluhon, Jehovah maddok aiki jala dipahiyang marhite-hite alogo na pursian purba. Jala na papaton. Parbuena i mahal Israel manaripari laut doho sonang di atas nitano na mahiyang borhat tubariba. Kalau yang dokter debatalan na manaripar haki borhat mak. Na pala biar sudah patu pohon debata. Dipaingo si Musa masih ahanu dihilalah lagi neban ni debata marero pokalaki. Betul mak. Wala diangkat si Musa tanganna di atas ni aeki boy mabangsoy manaripari lauti. Jala di tanong na koring. Lako kita lamang day nakuwason ni debata. Neban ni debata maradopon la pamunak ko bangsa Israeli. Siya laut boy halaki manaripar di tanong nako. Lamang day nang kolanido. Asa malua hita siyan galeni haporsiaon ikko masihoho meta taingot mabasa-basa debata taingot mapangaramotion di debata kumokopita manusia pandoson so ma sotik amang padita si manukalik alus ni suku-suku ni mardongan maliate Mauliate godang di amang pandita purba napatorakon persejarata di hari Rebo. Noaing termasuk mempersejarata di hari Kamis. Ima di patorang amang pandita M. Simarmata. Suku-sukun. Songon dia do hita amang pandita. Marsiajar. Asa porsea. Ia disada tiki. Marsogot hatigoran na salilingon. Dan jupang di tanaon gabi di patimbul. Di patorang amang pandita jo sautik persejarata di hari Kamis mardongan mauliate. Jadi perjolo sahali ma upasa dihita di damang dainang na umbege ima channel YouTube apen Batak Ministerion Horas madihita salu. Mulate ditiki naung lean nandung dileon ima amang pendeta si manung kalit na laho patorakon ima hatani Tuhan di hari Kamis persiajaran pa onoponon. Songo sada suku-sukun nanaing bohal pembahasan di persiajaran ton ima. Songo dia dohita marsiajar asa porsea. Ia disada tiki marsogot hatigoran nasalelengon dan jupang di tanoon gabe di patimbul
dihita saluhutna damang dohok dainang. Takas do taboto songon dia bangso Israel di tanah Mesir. Molota kiti do muse ima sejarah parnguluon ni bangso Israel di Mesir. Na parjolo sahat ima holas Yusuf do. Na tiri paduahon ima rombongan ni orang tuana 70 halang. Jaladung 430 tahun nasida di Mesir hatok do godang nasida. Idokon di 2 Musa sada ayat 5 kurang lebih 600.000 halak ma ima bawa namar dalapat. Jadi mulut halihon 2 gelengna sada istri rata-rata kurang lebih ma 2.400.000 halak nasida. Jadi memang tung masai godang do nasida marpinopar di tanah Mesir. Mulai ate madia kalinda poso di Tuhan. Nau patorakon ima songon dia perjuangan nasida salelen di Mesir. Jala songon dia songon sada teguran ni Tuhan. Tu halak Israel songon itu Mesir di harajaon ni Raja Parao. Di son tabereng do mengenai persejaran di hari Kamis ima ende di si Musa do si Mariam. Dung malua nasida sian parangan ni Mesir naung diri wasos sude naung talu marhite huaso di Tuhan ima di Laut Arung. Di bae si Musa do songos lirik ni laguna sada puisi na patuduhon balga ni rohana sida mamereng huaso ni debata na manogu-nogu nasida jala pamonakon nasida bahwa debata marhuaso dan holan di ngolu ni jolma alai doh di akka tanoon, doh di alam, doh di laut, manang na doh di naung di citahon san. Tabereng do songon dia tutu hatani Tuhan di 2 Musa 15 on patorakon songon dia ende naung binahen ni si Musa rap dohot bangso Israel na makilalahon holong ni rohani debata di nasida naung boy nasida mandapot hamonangan. Jadi adong itu bagian ubayan di son sian ende naung di pasahat ni si Musa suang songoni si Miriam di ayat naparpuri anon di 2 Musa 15 ayat 21. Ima naparjolo ayat sada 1 ayat tolu patuduhon bahwa si Musa manait sada lirik laguon marite puisi bahwa Tuhan ditinggikan. Baru ayat 4.5 ima hamonangon ni Tuhan sian Raja Parao. Ayat 6:1-7 ima keluhuran ni debata natung masay balga. Ayat 8 1 ayat 10 ima taringot tu huaso ni panopaon dohot panguhumon ni Tuhan. Jadi on berhubungan do sian huaso di debata imana na manopa
imana na manguhum ya alana hak ni debatadoi waso di debatadoi na palimahon ayat 10 sada ima taringot tu keunikan ni debata ayat 12 1 ima holong dohot panubuson ni Tuhan sian akka alo na papituhon ayat 10 1 ima taringot tu debata raja na mangalehon sada partikian peradianan ima tu akka bangsona di tano perjanjian. Jadi mulut tabek do tutu pembagian ni lirik-lirik ni lagu ni si Musaon ya di mana do pos-posna lao manungguli songon dia debata na mandongani nasidai ya marhuaso di sude bidang termasuk di parngoluon ni jolma pada intina bahwa di ibana laguon ima sada pujian ungkapan syukur lasni rohana sida maluana sida sian sian Mesir ya malua sian Mesir jala muncul dope anong laguon sungo sada gambaran do lagu muse di aka bangso ni debata nang monang mangalo ima ya tanda binatang na adong di buku pangkapon ya buku pangkapon 15 ayat 15 ayat 1 ayat 4 tong do di endeho muse anon iba ende di simusaon ya ende di simusaon di aka naung monang mangalo aka si parjahati jadi molo tabereng do tutu songon dia bangsoi di tano Mesir nunga mago-mago ima haporseon ni bangsoi di Portibion alai boy muse Jupang di patudu debata muse marhite-hite di boan nasida mardalan keluar sian Mesir satu tano Kanaan 40 tahun lelengna jala di sima di pasikolahon nasida muse masa mananda debata nasitong jara memang takas lo taboto ya dang sude na borhat na hurang lobi na king 2 juta 400 mangla 2 juta 500 halak na keluar siat tano Mesir dang sude na sida sahat tu tano Kanaan alai na sida na manjalo na oporsea tu debata na marhuaso debata na manop panasida do saluhut lagi do tanoon di palua do nasida alani haporseon nasida jadi dihita pe saluhutna songon si Miriam dan ganjang di paboa di ayaton hola satu sautik do hola sa ayat do di paboa ima songo sada lirik lagu da dibayan ni si Mariam di ayat 20 sada alai takas do taboto di keterangan di sekolah sabata di patorang do ima bahwa si Miriam do ibana gabe sahalak pemimpin nalaho manguluhon marende bangsui mungkin boleh jam saunarion mungkin on si pemimpin lagu mak guru kor ya alana imana memben lagu tentu sahali imana do na memboto nada ada jadi do imana manguluhon bangsui nalaho marlas niroha mamuji di debata ala dung malua nasida sianaha
sian tano Mesir. Dihita pe apala di tikyon. Nunga takas taboto las rohata nunga ro Jesus paluahok kita sian perbudakan dosa. Alan di orahok kita, di togihok kita, asa toktongnya hita pe patuduhon imahuaso di debatai di ganup humaliak kita asalam godang na porsea tua dopa di debata nang pe mungkin mago nung asalelengoni di bagasan pargulon na sida alai marhite pengarutta marhite hite haroroak narohita pabuahon membaritahon manang marhite lagu pakkatayon manang pambahenan tasaksihon ma bahwa nunga roh Jesus paluaho kita jala nunga dapotan keselamatan kita di bagasan parmonota. Posdor hatta marhite hata di Tuhan di bagasan ari kamison. Totop hita baras ni roha mamuji debata ala nokta tanda do debata parholong ni roha na barhuaso di bagasan parmolota sigaro pari barhuaso di saluhut perdalanan ni ngoluta alan las marohata di bagasan ngoluta totop manomba ibadah jala mamuji pasapong guar di ibadah oma saotik persejarah na boy pasa dita politikyon upasa marita mardongan mauliate di amang pandita MC Marmata na patorak kon parsejarah tadi hari Kamis. Senari tabagema rimpunan di parsejarah di bagasan saminggon asaboy sada hita mengatusi parsejarah ima daripat na dibinahin amang pandita purba rimpunan ta di Sabingon Mardongan Moleate. Moleate madihita saluna damang dainang na sa totong manghutong Advent Batak Ministry jala songoripunan ni pasedrata di bagasan partekyanon iman na manalipari laut arung. Atong takas tabi gibi pasederanon di pasahat na poso ni Tuhan anong papuneta si Tuhan nakingan amang padita tasoit amang padita tahubulon amang padita si Marmata nang son di padita burba nang padita si Manukalit bison song pabagason di pasederata Jehovah jongjong di tonga-tonga ni hala Israel nang pe menet haporsiaon ni nasida ditahi debatado lau mengajar jalan menugu-nugu nasida songod dia marroha dohot marparange songon bangso na pinilitna sabam do rohana menugu-nugu nasida bangsa Israel jala mabuan nasida tusada inganan na diisi dang be mangadopi godang paru kilon. Naposin Tuhan elenjawat madok songonon. Hala Israel sukal situtu do pangatusyon nasida di debata. Suang songoni nang dohot haporsian nasida tu debata. Jalan na hatahutod do nasida jala manalita. Dang adong di nasida podang jala dang somal marporang. Galedo roha nasida binahen ni parhatobanon nalilingi. Jala nasida dersaki akka porpuan danak nang dohot akka dorbia. Di namanogo nasida makita dala dopak laut arong nunga di patuduhon debata dilina ima debata na masay marasi ni roha huhut partigo. Di damang dainang nase tutong manghiton Advent Batak Ministryon takas ngatay da tutu sungod dia debata makita persejarah sada nang soni tu persejarah tadi tikyon. Ia debata say totong marasi ni roha. Say totong manungudugo bang say tung sungod dia pe parrohaon manang sungod dia pe haporsyon na manang sungod dia pe rohani akka bangsa Israeli seitong ditugu-tugu debata nang songoni di nama naripari laut arong nasida so nakin pagsejarani
sapi adong sa dalagu edde ni si Musa na patuduhon balga ni holong ni Lohan ni debata sa tong matutuhita na bigay barita na ulion parsejaranon boy marhapor siyaon marsihohot jala yakin mahita damang dainang yang go debata sa totong do manugunuguita sunari kita damang dainang sa papos marohat tabe tu debata pasaha masure akka na pinikiran jalan na tadobe tu debata asa debata mangulahon jala pasayo sude akka ulotta om masong ripunan ni pasajerata sanggia ma pasajeranon boy lampagaram haposeta debata mangaramoti ita saluna oras Mau lihat tema di amang pandita Purba na ben rimpunan dihita di bagasan Saminggon. Ya, sayanggia mahita sude na mga tusi pasajaran paunapon dohot na manoton Advent Batak Ministryon. So nari tatutuk ma pasajarata tapangido ma haraden ni amang pandita Sitohang tangiang panipuli. Mau lihat ya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang so ti surgu di banugi japeho amang jongok doho dia kehami na majowarmu telmo bia pala di obason nunga taruli ham sian persejaran paunopon paringot tu bangsom nong haruan sian misir di luas Raja Palu. Alay gudang do Tuhan nau persejari hami taringot tu peristiwaon song dia do baligani huasom na tuat di tongotongan ni Raja Paraon mang leon ka alongangan do akka nama besa da pasajaran lau malam soli alani akka nama say ala di sot Tuhan rohami mangido pangurupyomu asa parbisuki hami Tuhan lungobi asa gabi panguloy hami tuho jalaboy hami muba siyanaka ulam namin na sobar tulungan roham jala leono ma toding to di purbadia di bawah saroro pikiran na martangi yang dohami Tuhan gomos tusude damang do dainang do akka pemirsa pen batak ministry di dia penwaing nasida anggi ma marhite na marsyajak hami siyan pasajar sekolah sabaton boy lam patuguhon ha porsyon namin jalaboy hami Tuhan toktong radi tuat kami asa hami boy margatung tuhuasom na bediay diak kasudi na permulan nami limobi di permulan nami dari parpulyo mau lihat tema Tuhan ala nunga diutus kana kosom ima nama na riason hatami marhite pasajar sekolah sabato pendeta Yudi Triswen pendeta Erwi Purba pendeta David Tangkibolon pendeta M. Putasoid dohot pendeta MC Marmata soinang naposom pendeta David Tangkibolon dohot pendeta Sitohang saya perrohai memahami Tuhan asa totok kami boy mangasahon wasomi dohot mangasahon guarmu di sudina akka pelayanan nami nama notok Tuhan morotung atong akka nagurang lobi di pabahinan nami di namanulikiti hatami hami di bawah satikyo saya magpamuati maroham lau manesa sudina dosa nami jalamang lehon bisuk na lebi dumengga tujuan nario pos rohan nami Tuhan sudi nang ulu nami dohot akka rencana nami upasatay matu ado pamulay bagay alay digijang isaluhod saya sama jumul dosa nami asa unangi mga bati Panginoon nami waktu o matangyang dohot elelek nami upasatay mo Tuhan marhiti Jesus nang mati rumukupan amen. Amin. Mau lihat itu amang pandita Sitohang bantang yang panipuli di parsejarata di Sadariot. Tuhita amang dainang na saya totong manghiton Advent Batak Ministry kami mangido tuhita saluhutna unang lupa hita man like subscribe dohot mas-share membagihon tu akka dongata manang di dia pehita maringanan
Songon sada upasa di hita. Bagot na marhalto niagatan di tonga ni Robean. Horos hamu na manjalo. Songoni hami na paradeon parsiajaran. Matutu. Matutu. Padua halion. Habang maaduhur songgop tudak katusam. Beta hitarap uduhur mas subscribe channel ABM. Matutu. Matutu. Patulu halion. Matutu. Saha sa disolu sa matubotean. Saha matutigaras. Sahat ita mangulu. Saha matupanggabean. Jala horas manita. Matutu. Saluhutan. Horas, Horas. Matutu. Horas. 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 Horas.